Bantal sunting. Lélénan itu, gitu. Nah, jadi lén, lén, jadi lén. Lén gending kan ini. Sumping bantal. Batuk tuh kudang bani cie. Wah, bantal sumping. Nah. Tuh, bawa di belakang tuh gending aja. Wah, bantal sumping. Ci nang ngigel terus cang, ya. Bantal sumping. Sumping bantal. Aja dulu, aja dulu. Aduh, aduh. Aja semau, aja semau. Lurah semau. Hebat luar biasa. Iya. Léak barak. Apa léak ungu? Sing kéto maksudné, lengeh. Gamelan ba mati mara ci pesu. Coba di sing gamelan awak di. Tuunang eho pendek nih. Cek, cek. Cek. Bes keras eho. Apa mendé eho? Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ci lemu sing ngerti masa gamelan ba mati ci mara pesu. Nyén undang mati awak kan sing gamelan ada. Hah? Sing. Maksudné yén bawa ajak lu cepok anak ci pesu ci ngujang di duri. Nak doang busan nak kerauhan. Apa? Kerauhan. Kerauhan. Sing bisa mara kerauhan. Mendung. Contoh. Kaluan-luan kéto, Ndé. Makanya di sing gamelan awak gamelan, nah. Ulang, ulang. Awak, awak. Awak. Gamelan. Gamelan. Oh. Nyén. Awak. Awak. Awak, awak. Gamelan, awak uli Negara. Hah? Awak uli Negara. Hah? Aho, aho. Saya ngerti yang munyin cing terus terang, ya. Awak uli Negara. Awak uli Negara. Uli Negara. Oh. Men tenas saja batisi uli je. Yén di Negara awak to onyo, onyo. Sing. Iya. Yén di Negara awak to tonyo. Oh, berarti tenas kamang batis memedi. Sing. Ada keluarga wong samar jeneng. Men, yén onyo to onyanga, onyanga. Onyanga. Onyanga uli duduk batis ke duduk duur awak. Oh, uli tutup batis ke tutup duur, awak. Awak. Berarti né awak, né awak, né awak, né awak, né awak gitu. Jadi Bangli né tenas kan? Patut. Yén cang tenas. Né lima, né batis. Batis. Uli jo. Bangli. Né. Denpasar. Yén di Negara sing kéto, yén ngora awak to di Negara, kéné mai, mai aba. Oh, yén kemo. Kemo iban. Ya, kemo? Iban. Oh, berarti raga iban sesama iban. Siap. Ci sing konsisten. Eh, mani yén ada pragina telu besik iban, iban aja onyang. Sing kéto, yén di Negara to ngora awak celepak. Do jero ora penabuh. Apa? Penabuh, kéné namanya penabuh. Di Negara mula kéto sing bisa ngora penabuh. Mendung. Contoh. Di Negara penabuh. Oh, penabuh. Oh, kedis kukur. Apa? Kukur, kukur. Kukur. Sing bisa ngora kukur. Mendung. Contoh. Kukur. Iya mah contoh, Jang. Tuh, bu yén ngora awak to celepak. Ya, orang iban. Iban pesuah. Orang awak? Celepak. Orang iban? Pesuah. Oh, berarti ya campuran ané jumah kéné, Dok. Bubuk, awak, awak. Siap. Karena yang bunyi bubuk, iban, iban, iban. Itu pesuah. Siap. Gitu. Siap. Iban di kekerang orang itu. Di kekerang. Keker. Apa? Keker. Né buin jelekan né uli Denpasar. Eh, yén Denpasar mula kéto lengeh. Iya. Singkat, padat, dan jelas. Yén mula kekerang. Keker. Keker. Yén di Negara? Kekera. Main cara ci. Bangli paling luwung. Apa? Kekeran. Denpasar Negara. Kekera. Keker. Eh, dija-dija mula kéto lo kacangé lengeh. Aja. Singkat, padat, dan jelas, orang Bali kukul lekul. Bali Banjar? Lejar. Bali Daja? Leja. Orang Ratu Pranda Pangénggal, tu danda. Oh, iya. Tu danda. Tu danda, dija, lekul. Yén ngora sepak bola, sebol berarti. Men sepak bola, sebol. Bali kukul? Lekul. Bali Daja? Leja. Bali Dangin? Lengin. Sepak bola? Sebol. Pantes tugasné tepuk cang ya di toko bangunan. Iya. Takonin cang. Oh. Kija, Dok, ke toko bangun, ngujang, liku cek dek. Waduh. Apa? Beli paku lawan macak bedéh. Toko bangun. Toko bangun. Mula nungkak-nungkak kéto. Mula yang orang lalap, lalapan kéto to. Oh. Lalap. Lalap. Yén orang metabrakan. Metabrak. Oh. Yén ia di metabrakan di Negara bisa betek basa. Adi? Men ada metabrak terang bulan, tabrak telur. Martabak ada. Metabrak. Oh, berubah tuh. Apa berubah? Yén orang perempatan. Pempan. Pempan. Eh, yén ada nak metabrakan di perempatan Jalan Gatot Subroto, kéné berarti. Nggih. Eh, ada nak metabrak di perempat Jalan Gatot Subrot. Jalan Gatot Subrot. Subroto, Subroto. Hah? Subroto. Cara Bangli paling bagus ki logat. Ini logat, Ci. Ya di Bangli to luwung, simpel. Apa simpel, apa luwung? Uli adan gumi ki bu jelek. Ada gitu? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Bara. Li. Maksud ci aja nih. Maksud ci aja nih. Ci awak-awak ci orang. Eh, dia paling ngalogat, iyo, iyo. Adan gumi ki bu jelek. Bangli, Bang, Bara. Li. Adi gedé. Ci awak-awak ci ngartiang gumin timpal. Baca aja nih Bangli gitu. Nih, cara dia. Bangli luwung artiné. Apa? Bangli. Bangli. Bang. Bara. Li. Ah, ci bang, cang orang barak itu nah itu mau bading. Bangli. Bangli. Bang. Barak. Li. Eh, bang, cang berpikir deh. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Lingkungan. Bangli. Lingkungan yang merah-merah itu ada semangat dan berani, berani dan semangat membangun seni dan budaya yang di Bali itulah Bangli. Jaja uli katos Bangli deh bos, senggol dong. Sombong. Sambal serum kaca di muka kos. Partai. Sing nyidang medar. Men bom kaca ayo. Sing gitu. Negara bui panatar deh. Weh, lu ngancam dong. Negara, negara. Negara. No. No. Ngelik. Ro. Dia mau beler-beler ro koné maluna. Lu mesti bisa mengeja negara ga malunan mara ro. Oh, yén ro maluna neraka ayo dah. Apa dah nih? Neraka. Mani takonin awak uli dija, Pak? Uli Nergal. Sing bisa mengeja. Sing bisa mengeja, lemah-lemah. Bungun, usak. Negara, gagah malu iban dia. Jajang, ya. Negara. No. No. Nelik. Sing awak orang nelik. Sing iba. Negara. No. Nelik. Ga. Galak. Ro. Rengas. Negara. Nelik galak rengas. Pantes geneng ci cara barongsai. Ternyata nelik galak rengas itu. Barongsai. Barongsai. Naik gede, cai. Siapa takut cara Denpasar bagus ya. Denpasar. Eh, Denpasar, Den. Pasar. Tuh. Sing ngelah arti. Sing ngelah arti gumen ya. Sing orang cilik. Inggih. Denpasar, Den. Den. Lon. Pasar. Pekan. Denpasar. Lon pekan. Den malu ci orang. Denpasar, lon pekan. Emangnya ci lon pekan, boh? Pekan cang liu Denpasar apa sih? Pekan apa? Pekan apa? Hah? Ringkit. Udah. Renang. Oh, renang, nawang renang. KFC tuh. Apa tuh? Renang Food Center. Ben, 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 pekan apa lah? Pekan Pasar Burung. Pekan Pasar Burung, koné gua pekan gue pasar. Kamu anu kita. Pekan Pasar Burung. Pasar Burung. Artinya yang cang lah pekan tuh mau khusus ya. Mengkhusus tuh? Pasar Burung ada kedis. Hah? Eh. Kedis. Oh, nah, kena berarti. Nah, kau lah, bukan ada ini repot. Berarti Pasar Burung ada B kedis. Oh, ada B kedis. Oh, benar. Sing ada B kedis. Ngadep kedis kan gitu. Oh. Pasar apa lah? Ada pasar Ketapian. Pasar Ketapian. Ada kopi dan olahan singkong. Oh, nya, benar, benar, benar. Ben, ben, ben. Pasar Batu Kenik. Ada apa? Oh, biu, biu. Pasar Burung. Burung. Ngadep burung. Benar. Mengkhusus. Ya. Pasar Ketapian ngadep tape dan olahan singkong mengkhusus. Ya. Pekan Batu Kandik ngadep biu. Eh, bener Pasar Batu Kandik ngadep batu aja kandik. Sing gitu. Kenapa diberikan nama Pasar Batu Kandik? Kenapa? Karena, nah, kene, ada, kan ada dagang cenik nih. Oh. Ada pembeli. Gede. Eh, Dek, Dek, ini biu batu kan, Dek? Dek, Dek, ini biu batu kan, Dek? Oh, makanya bukan adane biu batu kandik. Sing isi biu. Iya, bisa gitu, biu batu kan, Dek? Ane di samping biu batu tambah, biu batu arit, biu batu palu. Cara ciluwung ini. Ben pekan apa becila? Eh, pekan, eh, pekan cange konyang melip, lip, jadi lip. Oh, pekan ci melip. Cicing dan kemu. Pekan apa? Pekan usak berarti ini melip. Melim merusak. Apa berubah? Melim, melim, gini, gini. Oh, pekan ci melip. Hah? Pekan apa adane? Pekan dong. Oh. Melip dong. Oh. Pekan badong. Ijo ci ngigel nih. Eh. Ijo ci ngigel. Kekeran mengui badong ci pekan ge ngidih ke badong. Tuh orang itu sugih. Hah? Hah? Bangga orang pekan cang melip-lip ada kita. Pekan apa ada? Pekan badong. Tukar cing lah. Lah, ini si lampion tuh. Ha? Si ngopi nih, nah itu. Oh, di tukar cing. Oh, ngopi. Ngidang ngopi. Ngidang ngopi. Isi lampion. Isi lampion. Tukar apa ada nih? Dini Kekera. Kekera Kecamatan Wengi. Kekera Jawa Kecamatan Wengi. Apa? Mengui. Oh, Mengui. Kabupaten Badung. Badung lah, tuh sing iba. Eh, Badung mah kan kene aja, Cak. Kene, kene. Eh, apa nih? Adi keto kacing awai. Pepe ya. Oh, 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 ini dulu, dulu, dulu. Cangnya, cang nih. Kacing awak nembak ya. Mau, mau, mau. Ci ngelah ya. Duh, ora iban ci luwung. Ah, iya. Luwung macam daripada yo. Iya, awak pekan, pekan Jembrano, pekan Negaro, duka, duka Negaro, Mas ya. Cang di Bangli, PKB. Apa PKB? Pasar Kidul Bangli. Oh, di Negaro PKB. Apa? Di YouTube balik, Bro. Sing. Ya, apa bagus di Bangli, Pedo? Nggih. Ada gumi bu jelé logat kéngkén, Pak. Iya, di Bangli logat serba O. Oh, serba O. Karena pemikiran masyarakat Bangli itulah pemikiran yang simpel-simpel. Contoh, Bang apa kuluké o. Nah, yang orang baju bajuné o, celanané o. Cara cang ngigel mai takoné ke pisagané cang. Nggih. Bé di galar kang ngigel o, kekekeran o, calonarang o, ajak i kondal o, i cedok milu o, cepoké cang masaut. Nggih. Oh, oh, oh. Enggak. Cara paling bagus, Negara paling bagus. Jadung dong. Iya, yén di Negara ngomong nelik galak rengas, tegas. Tegas engké. Celana agak koloha. Eh? Caplaga di penggola. Eh? Ngalap nyambu di pagaha. Cek tengah do tabia. Iya. Tabia ditu. Sih. Tabia biasa sih tabia. Nah. Selamat malam Bapak Ganjar Pranowo. Ini ngawangin. Soundman, echo-nya turunin dikit ya. Nah, cek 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 cek. Dini panggung paling bagus memang di Kekerah. Enggak. Enggak nyeroda. Nyeririt katanya lega. Nyeroda. Nyeroda. Nyeririt tuh di Buleleng. Seririt. Ini nyeroda dan yen maina baru nanya A. Nyeroda nanya A. Kamu lokal Negara tegas. Yén nis di Bangli paling luung. Iya. Ngenunang. Oh, sing misi O. Ngemenekang. Oh, sing ngenunang o, sing gitu. Ngemenekang o. Denpasar engké wé logat. Menek. Peken di sing ngelah apa wé logat. Lén bo miskin. Lén bo beler, lén bo miskin. Ci de de walek jang. Engké. Ci. Engké logat Denpasar kadang. Apa? Logat nanti Denpasar. Denpasar. Oh. Ke. Ke. Ke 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 dua mampu ya. Hah? Ini ke. Berarti ke ke itu apa ke? Ke ke. Bahasa jelemu dong. Ke ke kamu lengah. Oh, ke kamu. Iya, buin jelek. Ah. Yang orang lantas itu kamu ya. Duke ya. Saya dipale. Iya. Tidak, tidak, ai cerecek. Apa cerecek? Do ada duké né munyi cek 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 cek. Eh, di cek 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 ada nih cerecek. Aja yang di Negara cerecek tuh kedis. Kedis apa? Kedis cerecek. Cukup. Wah, ini. Aduh, cara bagus ke ke. Ke ke. Bah, kita tahu apa sebenarnya? Yo, ané misi kle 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 itu apa Kle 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 itu kata imbuhan cowok. Cowok. Oh, cok. Misi cok, misi nyetrum ben bungutin. Kelar misi cok. Misi kle. Lah perawatan PLN apa? Kle cok nyetrum ci. Ngejet-jet cok. Mulu gitu. Makanya yang adua jani Bangli Denpasar jak Negara. Tadi pemimpin. Bo, tadi pemimpin menang nak Negara. Iya, ci bani orang gitu. Iya, karena nelik galak rengas tegas. Oh, tegas ya di pemimpin. Tegas nak Negara dadi pemimpin. Contoh, dadi pemimpin upacara. Terega, terega. Apa terega? Sinawan terega. Eh, jejera, jejera. Apa jejera? Ih, sinawan jejera. Eh, reroda, reroda. Apa reroda? Aduh. Kéweh ngomong jak emplegané. Nah lu. Baru kemuji. Mirah tuh. Iya. Sing mana luungan? Iya. Nih, awak dasar lah saput né bagus-bagus. Waduh. Né paling bagus. Rega, adua dadi pemimpin. Nah. Nah, apa ben ini acara calonarang. Dadi pemimpin. Siap, gerak. Eh, jangan Lina. Pengramaian, kendang. Ajak kéné ke jembreng, Jo. Apa ke jembreng? Oh, néné ke jembreng. Kece. Oh, keberuan. Jembreng. Eh, lah, ke jembreng. Kok ke jembreng? Yén sun ujan baru kece. Bece. Kencang nasi. Eh, ke jembreng. Siap, gerak. Oh. Jadi ngoyong. Barang. Ih. Yang lu miskin yang lu. Siap, gerak. Ada. Si bapak aja. Eh, bungut Garuda, sekenit. Aduh, eh, itu bungut Garuda sing dadi kasar-kasar. Cang lah di palo. Sing dadi bungut-bungut. Bungut Garuda tuh sing bungut Garuda. Faksi aja. Aduh. Lencang depan. Gerak. Aduh. Oh, misi lain gitu. Siap, mana bas keras. Ya lencang depan kéto, misi kéto. Lah bangko masuk ke. Lencang depan, gerak. Tegak, gerak. Hormat senjata, gerak. Pak nak di Denpasar. Nggih. Klé, siap gerak ci. Klé, lendep ci. Apa lendep? Yo marah balé daja kan léja. Oh. Lencang depan kan lendep. Saut pasukané. Nggih. Klé, tumpek ci. Tadi tumpek. Tumpek lendep. Eh, landep ci. Klé, lendep ci. Klé tegerak ci. Klé hormat senjata. Kecil-kecil wong kan. Ini Bangli, Win. Siap gerak, oh. Lencang depan, oh. Tegak gerak, oh. Hormat senjata, oh. Pasukannya nyawab. Oke. Oh, oh, oh. Apa sih? Tidak sombong. Paling tidak. Dia sombong. Iya. Ada program pemerintah. Oh. Setiap hari Kamis, oh, iraga harus berbusana adat Bali dan berbahasa Bali yang baik. Begitu. Yén ada lantas upacara bertepatan pas hari Kamis, nyidang jadi pemimpin upacara harus ngomong bahasa Bali. Iya. Nah, kelawan bahasa apa ke bahasa lalapan, bahasa genep, konyangan gitu. Nah, ya bahasa Bali. Ci bahasa Bali. Ci bahasa Indonesia. Lalu. Saya bahasa apa? Inggris. Wih, salah bisa. Go internasional. Bisa aja bahasa Inggris. Oh, Bangli bumi pariwisata. Nah, jadi berhitung nih, Bang. Iya. Bahasa Inggris 10. Ten. 20. Ten, ten. 30. Ten, ten, ten. Ada bahasa, Bahasa Inggris tuh, aduh. Mama. Apa bahasa Inggrisnya? Mother. Siapa, Cai? Papa. Father. Oh, adik. Dikter. Kakek. Kekter. Keluarga. Kalender. Oh, 5 menit ngomong aja nih bahasa Inggris ngeder-der. Siapa? Nah, suah bisa bahasa Inggris. Bahasa Bali. Bahasa genep. Oh, bahasa genep. Jangan bisa. Nah. Siap. Gerak. Siap. Oh, kamu kunci bisa Bali. Sayaga. Meraris. Sayaga. Men yén di pura kan kéto biasa. Sayaga, sayaga, pemuda sareng sami kan siap-siap artinya. Oh, nya. Sayaga siap, meraris gerak. Bot, bot. Jeneng. Apa jeneng? Koné. Adi nengil, Ci. Mau kena. Pingsan. Apa bahasa Bali nih? Siap gerak. Awak sayaga ngraris. Bahasa Indonesia ini siap gerak. Oh, bahasa Inggris. Apa ini, guys? Nah, pertama, Ci, ya. Yes. Apa yes? Nih, lu nih, berpikir. Ladies and gentlemen. Yes. Wayah, wayah. Chicken motion. Adi chicken motion. Siap, apa bahasa Inggrisnya? Chicken. Chicken, gerak, motion. Siap gerak. Chicken motion. Action. Nah, ini lencang depan. Gerak. Oh, ini keluar nih, lencang depan. Lencang depan. Nih, kene, kene. Cek. Ayo, majeng ring preroda. Apa preroda? Barisa, barisa. Pasukan gitu nih. Kamu yuk kan mererot bahasa Bali, pasukan ke bahasa Indonesia. Bahasa Bali? Preroda. Nah, nah. Majeng ring preroda. Ubahan tangan ring arep ngeraris. Eh, gerakan lencang depan, seret. Yén menék alimu ka unggaha. Unggaha tangan ring arep ngeraris. Seret. Yes. Unggaha. Unggaha. Yes. Apa yes? Makelo. Ladies and gentlemen, this is your hand. Upload. Adi upload. Ci sing main Facebook, Ci. Iya. Amun munggah di Facebook dong upload adané. Oke. Ngupload tuh bahasa Inggris. Unggah, upload. Oh, unggahang tangan ring arep, unggah. This is your hand, upload. Upload bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Kamu apa? Nah, jadi tegak gerak. Ah! Lén bu miskin, lén bu bener. Eh, tegak. Gerak. Itu, cik. Tegak, gerak. Ah. Gerak, gerak. Eh, gerak. Tegak, gerak. Gerak bawah A. Tegak. Gerak. Nah, tuh. Tegak, gerak. Apa ya? Inggih, majeng ring Preroda. Dedunan alon-alon, raris. Dedunan. Eh, nak sing mengaha keraya. Inggih, dedunan. Oh, tegak gerak, dedunan. Dedunan. Oh. Dedunan kan tunau. Nah, ada bahasa lebih munyi, bahasa Inggris. Yes. Bahasa Inggris, oh yes, apa yes? Eh, jadi, jadi. Nah. Yes. Ladies and gentlemen, download. Adi download. Ya download itu ada panane arep tuun. Berarti omong arep tuun ngundang download. Terus upload, download. Download. Ya. Nah, janji mula dua jani, Bang. Nah. Kepada bendera merah putih. Hormat. Gerak. Ini harus tega gati. Tega. Pas tahu. Amah jadi bahasa Inggris, eh, bahasa Bali itu. Bahasa, eh, kepada? Kepada bendera merah putih. Hormat. Gerak. Ini Preroda. Majeng ring Sang Hyang Kober. Sang Hyang Kober. Ini Kober. Nah, di pura tuh kena ambilan di bos Kober, Kober tuh kan niru. Oh, nya, nya, nya. Nya. Majeng ring Sang Hyang Kober. Bang petak. Apa bang petak? Merah putih, bang merah, petak putih. Majeng ring Sang Hyang Kober. Bang petak. Hormat gerak yo. Hormat gerak. Unggah tangan ring samping pelengan. Raris. Hormat kan kene di samping pelengan dong. Benar, benar. Unggahang tangan ring samping pelengan. Nah, nah. Ci, ini. Yes. Apa ya? Terus yes. Ladies and gentlemen, this is the pre-memory. Adi pre-memory. Bas lantang tadi pre-memory yang tuh. Buang nah upacara pre-memory. Men saja do kewah. Ci yang kala yen ci to ada dua to do saling walek. Iya, sing konsisten. Oh. Ci kone. Aja dadu. Ke, ke, ke. Ke. Biar semuanya ngerti, Cok. Kle orang ini, oh, ci. Win, Cok, win, ci. Cok, win, kle, win, ci. Berengken. Kengken ada. Ci, maksudnya kalau kita ini bertiga, oh, jangan saling menghina. Oh, sing dadi raga saling menghina. Biarpun uli ci uli Denpasar, cang uli Bangli, ci uli Negara. Oh, uli Negara. Setiap daerah itu memiliki kekurangannya masing-masing. Marilah kita isi kekurangan tersebut dengan kelebihan yang kita punya. Karena masyarakat ini kekeran. Iya. Oh, hebat dua kali tongos tegak. Dua. Ane cerik-cerik mapunduh sarwa cerik-cerik. Benar. Ane truna-truna mapunduh sarwa truna-truna. Ane cerik-cerik. Ah, ane jegég-jegég mapunduh sarwa jegég-jegég. Iya, iya. Ane ganteng-ganteng mapunduh sarwa ganteng-ganteng. Ane jelék-jelék nyebar. Bang sarwa nih. Ini cerik-cerik. Tapi lagu spesial gaénan tongos. Iya. Contoh mbok nih. Ah. Ane bo sing tahan menahan ngantuk. Iya. Pang bo tempat pang di adega. Apa? Adega. Adeg, gitu nah. Adeg. Amah-amah munyi. Adeg. Adega nih, adega. Wah, adega. Men di Bangli. Adegan. Oh, kadena adegané, oh. Kadena. Tembok angkel ini. Cing lagi. Oh, ya, baru makan nyemam, Mbok. Nggih. Isi kawat. Nggih, artinya. Tipe cewek awak. Oh, ci. Oh, tipe cewek awak. Iya. Iya, cewek batis. Awak, awak ke saya. Nah, nah, nah. Bo, yén bo makawat gitu langsung bo juang dadi akurna. Adi gitu. Karena gigi saja dijaga, apalagi perasaan. Tapi yén cara cang sing nyak nyuang nak giginé makawat. Adi ya? Repot. Adi repot. Tumpek landep lebih ngaé banten. Adi itu. Ngotonin gigi, bro. Besi, besi giginé. Yén awak adéna né makawat gigi. Adi? Daripada né lebih magigi. Cang sing kéngkén lebih magigi. Iya. Lebih baik cang di Bali unjuk gigi daripada ada anak di Jakarta, di luar daerah unjuk rasa, membuat keributan, yén cang lén. Iya. Di Bali unjuk gigi, unjuk kebolehan menghibur masyarakat. Oh. Nah, ci mbok, cang mbok masih. Oke. Eh, baju kuning. Itu tipe cewek mahal. Adi mahal. Ada baju kuning. Oh, ini kuning kamen. Tipe cewek mahal. Tuh ada nih tipe cewek 3M. 3M, eh? Oh, M, M, M. M, M, M? Cang demen tuh. Iya. Mental, mental milehan. Yén di Denpasar, kuda harga mbok ke 3M. 3M. Yén aba ke Negara, nambah mbok, tenang. Yén aba ke Negara, 4M. Aduh. M, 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 M. Apa tuh? Mental, mentul, milehan, gejera. Gempa tuh, kalau jadi zaman gempa, ci ngelah, ya. Yén aba ke Bangli 5M, mbok. Ada 5M. Memakai masker, mencuci tangan. Ke Covid dia mah. Menjaga jarak. Tapi yén cang salpok ajak ané danginan né ngaba api. Ada ya? Dong mau né baju barak tuh. Cén barak. Nih, né baju barak. Nih, né ngaba api. Oh. Sing barak lengah. Eh, cén kangen, sing nawang kangen kauh. Tuh kangen sing. Sing. Mas. Tuh kaja. Bener. Tuh kangen, tuh kauh. Oh, kelot. Wih, ada manusia milenial. Biasanya timpalnya punya sawo matang di dia kulit di biru dongker. Nawang-nawangin biru dongker. Bisa aja. Tapi jangan sampai jangan di baju merah. Ada ya? Merah. Oranye putih. Ini sing anu nama baju merah, galar. Sing baju merah ada ya? Putih. Baju apa dong? Putih. Oh, pantes. Cintanya dia membutakan hatiku. Cang nepukin mok nih, jatuh cinta pada pandangan pertama. Aduh. Ini nolih nak luh tuh dari mata. Dari mata? Iya, karena ada pepatah mengatakan dari mata turun ke hati. Oh. Yén cewek nih tolih cang uli mata. Ya, nak mok nih kan selem nih gedé, putih nih cenik. Bener. Tuh madan cewek yang rajin. Cocok angon kurenan. Oh, uli mata tolih. Ya, nani dauhan. Hah? Selem nih cenik, putih nih gedé. Hah? Tuh madan cewek yang penyayang. Oh, penyayang. Nah, asal ku ada putih nih cenik, selem nih cenik, putih nih gedé itu penyayang. Oh, penyayang. Berarti mani ada cewek, onyangnya gedénin, badang gedénin, putih. Duh. Oh, sih. Yén sampai ada cewek, apalagi nyak putih nih onyang. Bagus tuh, bagus. Itu ada putih. Lemah lengah. Ya lah, ada cewek putih nih onyangan. Iya, iya, tahu nih, kali ini, dia Bangli. Putih konyangan. Makanya dia juara angon kurenan. Ini tuh. Dia nak katarak. Tidak ada ngengai. Kan, tuh. Tapi yén mai, aduh, Mi. Aduh, apa? Oh, nyén ngidang makatang mbok tuh. Nih. Oh. Yé, jangan bener. Wih, apa jangan bener? Eh, mau aku, itu idaman aku udah berubah posisi duduk dia loh. Lagi kita duduk, eh. Begitu? Saya adanya cewek properti. Ada properti? Pintar menjaga propertinya. Jadi gitu mau negak. Iya. Relatif. Apa relatif? Rela untuk diintip. Yang misi Biru sih ngintip mau. Misi keber-keber lah dah. Tuh, cewek nasionalisme ada nih. Ada nasionalisme. Di, mengenai biasanya. Iya. Di sini tempat lahir beta. Jangan lagi. Di sini tempat lahir beta. Man? Mabulu sadalanga-langa. Bulun batis, bulun batis. Ngadu, ngadu apa? Dong adu cewek. Cai cara cang adu kesenian, dia penabuh adu. Kéngkén carané? Kéngkén? Eh, yén cang di Denpasar lah né ada kesenian janger. Cang lah masih. Siapa? Janger, janger maborbor khas Metro. Cang. Kabuku Bangli. Janger kedaton. Awak kan lah janger maborbor. Iya. Beli di warung. Gua beli janger suruh borbor. Terokok lah. Lah. Bisa sih. Bisa. Bejangeran. Nah. Ini bejangeran nih. Kadang mejagura lawan. Bejangeran. Kak. Lu nak di nyeroda nyeneng ngelilit. Lu mau ini. Ini dia sahai. Adi cara awak di Jawa yo. Enggak, tuh. Cang ini. Nah. Aduh. Mau jangeran. Nah. Isi dong. Boten nih. Nah, oi, mumpung ada kéné tawa-tawa, pung, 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 gitu. Marsha and the Bear di samping. Nih, apa nih? Ini marah ya, andel ya. Sik, dua, telu. Oh. Hah? Yén olih anak kéto to uli cita-citané tawang cang. Apa to? Yén aniné sik kangin. Né? Ah, karena sebengné kalem, maudeng putih. Hah? Bin pidan pasti dadi calon jero bendésa. Cocok. Mené, né, né. Ah, yén ani to, ah, ani. Beringas, beringas. Sesing beringas. To kalem bodi gemuk, bin pidan paling dadi kelian pekaseh. Karena terus ngebut tas. Oh. Catatan yéh itu. Oh, ani di belakang to karena sebeng tegas. Eh, tegeh, né, tegeh. Oh, tegeh. Set. Oh, bodi tinggi. Tinggi. Cukuran caper. Oh. Bin pidan pasti dadi polisi. Oh, polisi. Mana, né, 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 né? Né sing mudeng, né. Ané sing mudeng depanan, ané di belakang né polisi, depanné pasti. Apa? Maling. Oh, saja, saja ngerti saja. Maling to nah luung. Ada bacakan di madan Maling Maguna. Iya. Ngemaling kebelogan anak pang dadi ya dua. Oh. Ngemaling kelacuran anak pang dadi ya sugih. Ajiné berbisnis. Da madan Maling Maguna. Aduh, berarti cara raga jak telu. Iya. Ini pemilik rumah sakit. Awak dokter, cai pasien. Ya. Eh, si Walu nah. Dodang nggih. Nggih. Dong sampunang. Oh iya, dong sampunang, suwun. Sing lirik lagu lenga. Hah? Lirik janger. Dong sampunang ning itu to. Oh, gitu, ngerti. Pengaksamu to. Oh, nah, nah, nah. Dong, ya cak dong kang kipuk. Mestinya. Lén gending. Dong sampunang, dong sampunang menyalip, piong, piong, piang, piong, sir, piong, piang, piong, pong, piong, piang, piong, sir, piong, piang, piong, sir, piong, piang, piong, sir, piong, piang, satu, dua, pong, ca, e, ca, e, ca, e, nge, ca, e, ca, e, ca, e, sere, re, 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 de, sa, nyen, do, de, do, de, do, ba, de, do, bong, de, do, de, do, ba, de, do, sere, kencing, sere, kencing, ba, de, sa. Apa? Seriok kencing, seriok kencing, Pak De sap nyiam. Ijo kan sap nyiam to. Eh, lengah. Seriok kencing, seriok kencing. Sak de, Pak De, pong, pong, pong. Sing nyiam. Men kencing to isi Pak De. Hah? Pak De, seriok kencing, seriok kencing, Pak De. Sap nyiam, mangsit ada. Adi ada? Men sap nyiam ya, Pak De. Seriok kencing, sing seriok kencing. Oh, gitu. Mau berubah deh. Sing, mula gitu. Cicak mau besakang, gitu. Nah, makanya ada anehnya beda awak, nah. Sambur, sambur, Bang. Sambur, sambur, sambur. Pang kompak, nah, pang kompak. Pang kompak. Apa sambur? Sambur. Sambur. Bong, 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 itu udah. Ya. Pino, begitu, pang telu, jalanan. Pong, pong, pong. Jeng. Kene, pong, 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 dedut. Ha. Biuk tar, biuk tar. Biuk tar. Bang. Biuk tar. Konen, pong, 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 gitu ditu. Pong, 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 gitu ditu. Biuk tar. Dog yang memunyi, pong, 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 biuk. Siap bungut si malu. Siap bungut si. Biuk tar. Tar. Ada, ada, enak. Sase. Aduh. Yuk, jalanan. Yuk, tar, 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 tar. De, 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 de. Tar, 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 tar. Yuk, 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 yuk. Say go, hey, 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 hey. Sabiang, ya, sabiang, ya. Deko cak Rio, ah, Rio, esa kepa. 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 Ya, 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 ya. De, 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 de. Bocah, bocah, bocah. Sabiang, sabiang. Apa cine? Jangan apa mesti ngelampu keras. Iya, iya. Nah, kan? Saya wow. Dulu, eh. Yén janger misi ngampuk deras, sing mengganti lirik. Dek kocak Rio, deras awak né kocak kéto ada. Sing ana piap, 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 de, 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 kocai, kocai, gota, sapiak, sabiong, nak kéto. Biong, mai, luur, menik. Murahan, uling ibi puan, bu biso. Nah, ditu lah laku. Dijo. Hah? Coba. Rasio jani kenané. Jani baru jengeta nah, jengeta. Naon jengeta? Seng, seng, seng. Coba, coba. Ngerti hubungannya. Su, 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 orang. Sini, orang, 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 sa. Seng, seng, bro, seng, bro, sa. Nah, siap ke bungut ci, penabuh, penabuh. Jengeta, jengeta, penabuh. Wah, keren. Nah, keren, tabuh keren. Satu. Siap, siap. Eh, sorry, sorry, bro. Né beler-beleran. Rio waé, mai, mai. Jangan, jangan. Siapa, siapa? Lucu, lucu. Sing peduli to, peduli to. Murah anak. Jani anak matakep jani. Sa, dé, pak, dé, kocak, dé, kocak, dé, kocak, ras, cai, kocak, gitu. Rio waé, kamu ke kiri. Apa né mau mengeluh né, bat saja gitu. Kamu né bat awak. Né gara-gara sun jangan apa tuh? Ya, nanti misi kéné to lén busan to, to terakhir mangol basané. Ané, ya, ya. Ya, ya, ya. Ada bungut kena. Né ratu resem ciné. Eh, lah Scooby-Doo busan ditu. Baé nau baé. Bulu-bulu di sini, no. Kéto bu ibang karena pamo. Karma palo, ci, karma palo. Eh, mumpung ada kuluk, cang matakon jak ci. Apa? Ci dua. Ci merasa dua. Apa? Eh, ada kuluk. Nasné arep kijo to. Arep kelod. Ikuhné kijo. Baja. Salah. Duri. Salah. Mon? Dijit. Dijit né. Salah. Mon? Eh, lengeh. Ija ada ikuh dijit. Ikuh to di duur song jit. Oh, ya dijit ikuhné sing idang meju. Nah, awak bener cara iya. Ijo ikuh kuluké duur song jit. Awak kan bisa main pertanyaan kéto 15, man. Iya. Yén ada cicing menék kelod. Nah, dija ikuh? Nih, yo. Ayo menék si awak. Yén cicing menék kelod, dija ikuh? Kok daja? Salah. Dijit né. Bu, kono sing ada dijit. Duur song jit. Duur song jit. Salah. Man, man. Lod. Di lod. Nah, ya cara busan kéto mages-gesak. Lod, patuh di muan kéné. Oké. Awak kan iso. Yén ada cicing masaki, ci tongosé nemu pelaibin. Cah. Hah? Laib. Hah? Laib. Eh, cemburu dia. Cicingé luar kali. Ah. Cai, aku cemburu. Yén ci ada cicing masaki, tongosé nemu pelaibin. Tongosé. Ah, ngantiang giliran, ci. Ah, cicing, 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 cicing. Tidak, cang mah. Nah, yén iba. Cing, cara cing, kan? Hah? Ada cicing masih blura. Iya. Apa? Masih blura. Masaki. Nah, ini bisa orang masaki. Iya. Yén ada cicing masaki ya. Iya. Iban magedi apa ngoyong? Sing udang-udang jam. Depan. Adi sing adu di pilihan. Magedi apa ngoyong? Hah? Magedi apa ngoyong? Oh, pilihannya harus magedi jak ngoyong. Oh. Magedi. Iya, cemburu. Sing. Adi sing. Cemburu, ci, magedi, ci, dong. Sing. Né cara yo magedi, ci, cemburu, ci. Sing. Adi sing magedi, ngawin ci jak dua. Dal, dok, ci giliran jani. Oh, sing mabuk. Lamun gua awak sudah giliran berarti lah dia pertama giliran. Adi sangkal kati ngurain awak, ya bus gua date. Ih, sing. Iya. Sing. Sing salah lagi. Ci, kelap pekan. Kencangnya warna benci. mara di Badung ya. Aduh, né jani raga dini. Di Kekerang. Ragané ada dini di jagat dija? Di Medang Kemulan. Ngiring minakadi sapamargan Ida. Petang lah bungut cil. Iya, ada sing manca tetak. Sing ngiring nyén? Ngiring sapamargan Ida. Ida nyén? Iya, Ida, kata saya Ida. Nyén? Datu. Saking luhur. Benyah, benci. Sajan. Ngiring dané Gusti Patih. Pang sing ulian ci ajak icang reret kawibawan Ida. Tangkil. Mabuk berani. Ci, kadén ci tangkil ke Besakih. Wah, dini, dini roda. Sing, mai. Tengah-tengah. Nah, yo pang alo, kéné pas formasi. Sing ada nak nangkil di tengah-tengah lah, nah, main, Dék. Nah, gitu, becinakin. Ajak mbok aja.